Ida Hyang Guru ané patut ngajin dalam pada Déwa Siwa antuk karya Sugra matur sisip. Titiang mikegesang inggih daging kayun Ida Anaké Manusa. Ida Hyang mangda kedeh Kordéwa lunga ka telenging wana nunas kaweruhan pinaka daging guna widya. Anggén nyiptakang jagat nunas singasana ring Ida Hyang. Bekas mangkin berkata, sida tan sida ngiring tan ngiring, mangda pawikan. Tiang kalih ajin Kordéwa. Karena sampun iki sakadi pawecane. Wantah, wantah. Nénten lali titiang sampun apitel pawecane niki saking Bapak kemalih hidup ritatkala jeng murid pesanakan. Apa tambah brahmacari, grahasta sannyasa. Pasti niki wantah. Titiang sampun memurut. Sepatutnya titiang saja. Ring Ida Dana Carya, ring titiang wénten sang satu. Tuan. Wantah Ida Sang Hyang Aji pinaka dipun ring sajeroning boya wantah. Ritatkala titiang jagi nama jagat, pasti bagian sastra. Suksma. Sakadi atur titiang. Napi malih puniki rahak sang titiang mangda prasida umat Sang Hyang Aji. Napi malih niki sastra ring sajeroning titiang jadinya titiang kasih. Agung, masih. Tatkala gelah lakar, dosen Paman Sleman lakar Ida Yaji, Ida Ibiang, lan pamuda. Yang paindikan kadi sapunika kerodanan Dewa, lan sandang sumia ring bakin titiang, kadang ring kalan bayu urip angin titiang pantang waktu ring pamekasing Raja Mesir. Itu masih Ya, diastune Dewa pianak kuala. Nang waktu. Dan ini Dewa salah tampi. Para ibu ngurian kenapa ini Dewa dapat saja. Iya, namun. Dua bineda, oh, sangat. Pas karya. Oleh sidang masalah. Nah, di jani kedua, lah, tinggi di kerajaan. Wadah, wadah. Nah, saja ring, ring. Iya, namun wacana di Bunda Dewa sing ngandang ini. Halo, Ogi Wastu Gelis Pindakan Presiden Pulang. Ida. Raris niki mangkin Ibu Sang Hyang Widi Agung. Di mangkin palungguh. Ngawai nyenanom. Mapak. Magaleng otak. Dong di pucuk. Deh. Oh. Anom Waluya. Kebis ban kati anom nitih. Teja i manusia. Beburon sing ada teka. Lén ya aku. Cara berpanjang. Awak gedé. Ngoyong bedua. Mesabut polek. Misi tabuan. Mara kelentungan. Tabuan sambrang. Di jelema sambrang. Bros. Wéh, wéh, wéh. Gelah anak gedé, kenapa ngal pengijak buat bungut-bungut, wéh, kalau mau keblum. Wéh, ini dong. Di pucuk teka jero munyin beli. Tiosan tempal ban beli kedua beli raos ajak tiang. Yo, dija. Yén ada nak di pucuk ngoyong unduk tampil beli lemo gelo. Mawinan sikut kan déwéké ngomong cara raos pamicit tegakang jiti pang beneh. Yén aké siap mundur, da kadén belog, da madan da maduak. Wicara pindah kéné kéné, mapindah ya di pucuk sing pedang pakai kayu pantawang beli. Kiman ke beli, diaok tegak pample malu pample nah, diaok ngajak diuk pakadén maduak. Kaén beneh ngelas omah. Yén beneh pada pengantin aja mau ayu pidan kéngkén. Liwat angkul-angkul mirip mau ayu suku uyut ija beli urang, ija beli urang. Apa pinan ija lagu pedang? Mara ija kerap kami, mara ija jangkep rabi, amat tresna ni kalau rabi ija. Mujang, somah, Engkén to bensin. Odian cara pukul kuku. Kebes tapi rasa pukul kuku menitik sing ada nang ingah. Walau mabading tiang ngomong kén beli nah. Tiap-tiap kami pukul kuku. Yén ada saja di penegaran sing cara ukuran beli. Di pencingah, di dingin, bener ngoyong, tegak, mesaput, boleh misi tapuan. Yén dipukul kuku sebilang nak penting sing ada nama dingeh. Mapan dongos ya di petegalan. Kecuali yén di petegalan, yén cara dipukul kuku, yén cara tiang ané sengohang beli. Ngelas raya kanti, jadi kata idongkak. Ané madingehang, sawinané ngomong dipukul kuku, pesu igal ya kata, pesu igal ya idongkak, rena milik pemila ya kata, minang munyi pukul kuku. Kaki rasa membakin bumi kurepan, petani. Ada lantas kaki banyak banget deh, kukutan bawa meneh kebingin. Apa ben ada tabuan boleh, pemilihan banyak ke bakal dia. Dia kaki ngetik pukul, kaki rasa membocorkan di sini, sadar. puri. Merasa jatuh tunas di puri, sing medem dipakai sekarang pakai api mati ukur beli, pakai grape teko mai, ngobok-ngobokan bumi goyang. Marung misi kena ya. Hei, Agung Purwati. Yén nirgamayang bener, waluya cai unduk. Belik celuk belik. Ya Agung suba ketlokah bener aja. Inang daya, ungkil daya, yén suba kéto lantas raga. Sik, nah, ada orang aku. Oke, oke. Ini pelik. Jangan. Barengan, barengan. Mas, jangan dulu. Dulu, dulu, Mas. Barengan, ya. Wah, wah. Ini kenapa sih? Ibunya cenikan nih, ibunya cenikan. Ibunya cenikan. Siap-siap. Ini, ini. Pak, Pak. Coba. Rasa apa ini? Oh, kemarin minggu ini nganggur. Udah. Apa enak? Baru aja terus. Penabuh hebat-hebat, harus sekan aja. Ini kenapa? Ketua dek kita nih, ini. Tukang kenang jadi dia. Bodoh. Bodoh, bodoh. Ampura. Serius. Mau pulang gitu, mau pulang. Tukang sendiri, tukang. Udah. Ini coba dia, dia. Lah, artinya pelit. Keluar ini Bang Benjal, tukang suling. Semangat luar biasa. Dekorasi mantap. Tari sombong. Bunga berdekorasi. Oh, ini. Ini lén-lén. Kalau yang urut lén-lén. Siap-siap, ampunang tegang, santai. Tadi tukang kendang depan kan lagi ngantuk. Ampunang santai, santai ya. Jadi saya udah nyambung barengan, cek, gitu. Ini namun apa saya megamelan drama, tak doang-doang megamelan. Beli misi keras. Bahagia sekali, Bu. Mapinter yang buat sekolah sini. Alhamdulillah dia pintar sih bisa. Oke, kembali sini. Bang Suling hebat. Gampang nih. Ini kan dari Yogyakarta. Kalau udah enak, kalau suwun langsung. Banyol. Tepuk tangan penonton duit luar biasa. Ini, kerohan gitu. Kasal Gung Ayah di Negari ini sekan gong senior-senior titiang megamel hebat luar biasa. Uling limang tiban seka gong sing maganti, Bang. Sing lapis. Tenang. Nggih. Wih, mara hebat. Padahal alian-alian kenyat gumi sedang gerit, tapi Negari hebat nangun yadnya luar biasa. Makanya dulu orang-orang, makanya dulu orang-orang Negari itu hebat. Meli Pocari di Laos, pinjol misi gedong. Pocari di bos, Negari di bos, senggol dong. Ini Kak, ini ngerti, ngerti. Dan pokoknya aku lawan sih. Wih, warga ini dan tajuk, wih, dekorasi luar biasa. Penyanggra ibu-ibu STT bajang-bajang ramah tamah ini luar biasa. Polih nunas kopi. Polih nunas kopi, bunga sanganan, WC baru. Yén sing karya sing WC. Parfumnya luar biasa. Tunggu. Ini kan mandi Negari kan man parfum hebat. Bangsit luar biasa. Nak sibuk, nak sibuk kamu biasa, yang rumah tangga itu. Ini bahkan ada WC. Rumah tangga WC ke wah, itu ada WC baru kecelep. Ih, hebat. Uling kiap, galang di mata. Wis. Wis. Hebat. Oh, bidang itu makanya WC wau niki. Tukang tembok itu seger. Ayo segini. Oh, proyek nih. Biar bengor, yang penting kan sing benang, kata sing masalah. Pakai rendang mriki. Yang madué sawitra, madué semeton, Gung Nopi, dan Gung, apa kan ada acara hiburan, Gung? Oh, wénten sawanarang. Niki sawanarang, ya? Isi watangan? sing matakon. Watangané saking mriki. Wonten. Ari itu mangkin watangané. Oh, ten tawang. Tukang naur tua pun ten tawang, yén nu idup berarti di negari sing ada léak. Yén ada léak, léak kelas enduk. Mara bisa ngamah jelema, sing bisa ngaé parfum WC. Makanya hiburannya luar biasa, ada Calonarang, mangkin drama, bénjang, api, wayang. Nginep itu api? Oh, nginep. Karena hiburan ada nginep, begitu senawa. Nyari gunung bénjang, kan? Tumpuan, Bejlong? Ubud. Ini kan dingahan. Oh, malih Tumpuan, Ubud. Oh, bubuk. Sombong. Sebenarnya nak, sebenarnya negara itu gumi sugih, pokoknya ngelah. Pertamina ngelah. Rumah sakit ngelah. Bypass ngelah. Parfum WC ngelah. Makanya gumi sugih. Asal mau orang dari negara gumi sugih, tepuknya baru wénten pengundian kupon kan ya? Wih, hadiah luar biasa. Headset atau hadiah? Wadah yé. Hebat. Udah sih, kénten. Iki udah nawang unduk, iki bisa. Oh, 10.000. Oh. Udah laku, kan? 2.000. 2.000. Wih, udah headset, man, dong. 2.000, wih, hebat. Wénten lomba mancing. Lomba lari tuh. Pak. Ibu baju kuning niki. Penari, penari. Penari. Penari napi? Ular, ular. Penari ular. Ibu penari ular. Nggih. Penari ular. Ular kobra. Ibu ini baru besuk kan, bungut kan terus gitu. Ini masih ibu sih. Itu lah kalau Pak Desa saya ngobrol, udah rame ya. Lama-lama. Ini dulu kamu. Oh, kan punya ini, oh. Punya ini, punya, punya. Udah meong, udah meong. Mainan, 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 mainan. Dalam mata kaca. Sing, gini, gini, gini. Kemana, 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 seret. Oh. Nah, itu agak patuh, yang ini bes keras komplainnya. Memang. Di negara nak bersih, ini pergi soléh. Boleh dekorasi megah, pokoknya penyangga luar biasa, penabuh luar-luar. Jangan kita nganggo kos kaki sih, emang hati. Jak perwadan deh. Kalau tadi Islam. Apa tuh? Ya sih, mana lengkap timpal, dari memantap. Sing ada kaos kaki, tadi kaos kaki mesti kuku. Nah, ngomong mumpung hidup. Om Swastiastu. Ada gitu bener. Om Swastiastu. Om Santi Santi. Yang mana saut? Om Swastiastu. Woi. Bocah nih. Lemu ngelek-ngelekin ati, lemu bumi maju nih, Rabu Mak Indu, ditu Mak Indu. Ngajegang budaya Bali, agama resa ring Bali dija tepuk. Sedang udiang ya dadi umat Hindu ngorang Om Swastiastu. Ida ja tepuk. Hanya ajak Bali nih. Sedang udiang. Benar. Harus raja. Harus tuh. Cocok. Iya, cocok. Jangan jatuh. Om Swastiastu. Kengkeng aja. Sing lebang nih, Le. Lebang. Oh. Hujan. Lebang kan setengah basah, setengah kering, ya. Terus ada apa setengah basah? Celana basah, kepala kering lah. Udah sekang dong, sing kos. Sing. Ngelek-ngelekin ati, uling kudang tiban di pragina sing ada di luwungan aku. Ini kamencang uli tahun 70 nih. Ganti, sing ngelek gitu-gitu apa mai? Mau ini gede karya nih. Ganti. Mang. Cang seket ada ngelak kamen. Gue seket setu ya, kok. Ini deh paling luwung. Ane paling luwung kan ini, apalagi nih sing. Cai waduh kulit cai. Men? Cang selem. Men kulit. Cai putih. Jelas. Cang mau melunturan. Oh. Kapan ulur cang buka ulur cai di sini. Uli negari. Uli negari. Nyén dong. Ireto. Halo, Ireto. Iya, iya. Kalau berjalan dulunge. Hah? Parfum nih, Ireto tahu. Parfum nih. Ireto tahu. Apa parfum nih? JPU. Iya, benar. Iya, luar Ireto. Tapi kan mijak. Ireto, Truling. Truling apa? Truno lingsir. Wah, mijak tuh, gitu. Mijak. Oke. Kayaknya sakit tuh amat ah. Gua ngopi lah, ngopi. Ah, mangkin mriki yang Ireto nih. Ireto mengamel. Oh, mengamel? Ireto. Oh. Hei. Gitu. Betul. Waduh. Eh, sakit gede nih kamu. Sakit gede. Duh, edan. Banyak lah. Mula batuk udah sing ala Ireto. Iya, itu sih itu nih aja menimbang, udah, aja menimbang lah katanya. Oh, oke. Mana putih, putih aja menimbang. Selem, selem aja. Oh, yang selem, selem aja. Sombong, Cai. Mula sombong. Jangan takut deh, Cai. Iya. Saya sampai putih kena selem. Jelas, ah. Saktian putih buktine nih semeton di negari, lu kan kalau warna putih, putih itu suci, bersih, saktian putih. Sing guncang. Hah? Nu saktian Ireto. Berarti Ireto selem sakti? Bengang pecik kok bisa tidak segar. Itu dulu selem sakti. Lagi bukti. Apa bukti ini? Yang siap selem, ngidang medonan kalau putih. Yang siap putih, ngidang medonan kalau selem. Nah, ya. Yang ketan kijang, bajino, tablet, sepur. Sombong, orang lah. Timpal Ireto ge sombong. Ih, ada pragina mara pesu ngitung telu siap. Saja mara pesu kulit jangan taranti. Sing engken udah mara selem, kita biar selem yang penting batang udah. Nah, itu kudu sapi takonin biar selem udah sapi tuh. Oh, gitu. Berarti kulitnya kena gini, ini sapi nih. Nah, sudah panas gede ini. Oke. Takonin. Hah? Iya, Reda di selem gini. Sebelum paon. Benar, sebelum. Ya, tukang pijat saya tuh. Udah drama nih, Reda. Judul drama nih. Gending. Gending. Menggending. Ini itu udah menggending, kan? Reda menggending. Reda menggending. Nah. Oh, ini mau makelo kenal luung mati jak Reda. Makelo. Oke. Kan dalam yo negara. Oke, mati sakti Reda. Saya sakti, limanya sakti. Oh. Oh, tukang pijat gitu. Tukang pijat. Oh, berarti Reda itu mau timpal luung artinya dia. Ah, kalau Bang Arak, angin kau. Mana arak, bahasa angin kau. Oh. Begitu. Mesti kau, Bang, soleh. Soleh, kan? Nah, saji ini gelap nih. Itu kisah nyata, tuh. Kisah nyata. Sudah nyecam gitu. Wah, nggak bisa. Ibu tuh gede. Kata sakit, nah, awak yang lihat tuh kira. Sing awak arah itu sampai tengok lah. Bener? Oke. Pura orena penyanyi anak oren. Sirapa ragane iki? Oh. Pulesan aja betul. Pules, ngarak lah, awak sakit. Tapi gini nih, Alih makna positifnya. Ada Rita, ada Gong Nopi dan semeton lénan. Apa ada masawitra, makanya raga ngidang aturang ayah dini menghibur semeton titiang. Gong Nopi masih nu matimpal, sampai tu muruk magamel jumah. Oh. Ajak rada geruduk. Oh. Tu ané dong né, I Rita masih. Terus tu, I Rita né udah abis. Bel, ya, sing ngelah, ngelah apa mati. Sing apa-apa ya. Apa-apa? Apa sing mecah ya? Duh, ya, terus. Lo ané dong né. Mau nyama braya dini, mau ané nyama braya. Dini nak, I Rita kan sing ngelah nak lo. Nak sebenarnya nak bingung ya. Masa cang nak kono. Tapi caranya ngalih nak lo kan bingung. Ini senior udah nih ngurin kéngkén caranya ngalih nak lo. Iya, ngalih nak lo. Itu bingung mungkin aja nih. Ini sekan nih, ini sekan nih, sekan. Jadi ya itu ngalih nak lo. Hah? Belang bungulin, bungulin dah sulung. Ngalih nak lo kuli pejalan. Pejalan yang kan sekan dah. Kuli nganggon sandal tadi. Oh, kuli nganggon sandal. Modelnya kayak model. Yolas itu beng-beng apa nih? Ya, ada nak pejalan, nganggon sandal, seret, seret, seret.